Ilituosha kwanza, mimi nilikuwa nimewekelea 130 Opcoin, yani hiyo ulikuwa huko. Yes, niliwekelea 130 Opcoin, yani hiyo Opcoin. Sijui Binance ndio iko aramu ya kuwekelea thaisi ahedera to heago sigino cia dinazara sijaitoa. Sasa nitafanya nini? Nitalia siazilia mimi. Ilituosha. Yani ni dere to ekelea ndio. Irigana rĩa mĩro ongo tũraoco twaliocoka milioni nilibakisha kidogo niingie aki mngeomoka peke yenu mũngĩrandire tiriza gũkũ na gĩthiĩti muge ndĩrahoire ngoma mimi nilioca 150 yangu last. Yes, try tena. Ulioca 150 kĩhumo. Ndarigĩtwo nĩkĩ kĩhumo ta ingĩrĩte kanyamũ kau na nĩ wendete tũmaũndũ ta tũu. Tũraocirwo. Tulioshwa mbaya. Hata sitaki kuongea sana. Tũraocirwo. No ndagĩkwĩra kwa nyamũ ĩyo nĩrathire na mbere tũngĩratuĩkire milionea. Sister wai tena. Iyo niyo na ingĩkoraga kĩheano harĩa tũhũ ndingĩkaingĩra gakware kau. Hata kulikuwa na ingine kulikuwa na ingine na andu anita kama ko maria hoia ngoma kana niki tondu kama kaumaga gaka mundu ungi agoka gukwirira gako kaigwa tama ni itakimenyaga uria ndarutire. Account yangu ilienda na 700k. Account ya nini? Account yake ya bengi kana nene kwa weroiga ama ni zenye zilikuwa huko kwa Binance, sijui inaitwa Binance ama yangu ilienda na dola ciakwa irariki ni ngira kinyete ngiri kindu 400. Kama ningetoa 400 by the way. Kama ningetoa 400. Yes, zilikuwa. Kama ningetoa mimi ningetoa 400. Aniko kini ni angirarutite milioni 2. Acio ndiye kana akahiru. Ati tamaa yaku ngoja ifike 1 milioni. Milioni uraheo no tondu ni yanyu iyo. Milioni urutirwo ku. Eno kanyamũ kau ndingĩkenda nĩ ka ngoma kau niĩ ndingĩkenda niĩ. Hiyo inaosha watu kuosha. Hiyo iliosha watu, imeosha watu. Hayo mathie na bilioni.